Dan ini amat sih suara gua. Tua kali ya. Tetangga tua. Tua kali. Ah, udah amat. Busuk banget lu. Siang-siang lu masih bagusan suara kodok. Ngapain sih lu gejang-gejang aja, gejang-gejang kerja lu. Apa sih lu, Bang? Ganggu-ganggu gua bae lu. Bisik bener lu, nggak ngeliat orang seneng lagi apa? Tidur seneng lu ah, ganggu gua bae lu, suwe. Lu mau molor. Ayo, kasih tahu caranya. Tiduran. Maksud lu? Ya, tiduran dulu dah. Tiduran. Iya. Sini dah, gua kasih tahu. Lu tidur sini nih. Tuh, gua kasih tahu caranya tidur nih. Udah sini, bro. Maksud lu apaan? Gue suruh tidur. Terus abis dia tidur ngapain? Ah, ribet banget lah. Gini Bang, caranya. Buset. Bukan, buset. Lu ngapain gue ini? Jangan. Eh, dah. Dah, lu tidur dah situ diem, tenang ya. Bocah ya. Buset bocah, kampret dasar lu ya, setan. Ngeselin bener sih ini. Kemarin yang follow udah 100, sekarang turun lagi 200. Apa kurang hits ya? Ah, sebel. Ini kayaknya rumah nggak asing nih. Ini rumah apa kosan ya? Ini kayak kosannya Encus. Aneh orang ya, nggak ada orang kali ya? Halo, makanan. Halo, misi. Assalamualaikum. Ibu, Om, Bapak. Makanan datang. Misi. Waduh, nggak ada orang nih. Bener nggak ya rumahnya? Ini kosan Encus nih kayaknya nih. Amsong dah kalau ada Encus datang dah. Ongkirnya nggak kebayar lagi dan ntar dah. Suwe dah. Siapa sih ini Putra? Woi! Oke, jadi cowok banget ya? Waduh, siapa yang keluar? Di Ancol. Am om, pala lu kotak. Kenapa sih mas? Teriak-teriak mulu, siang-siang kayak gini, siang bolong. Gak tau apa orang lagi pusing mikirin unfollow kayak gini. Udah banyak nih unfollow gue nih. Suwe. Mimpi apaan ya gue semalam? Yang keluar badut Ancol. Mampus dah gue di yang uyang nih kayaknya nih. Om, Bu, Pak, ini totalnya segini Pak, harganya. Am! Am! Woi! Am! Tidur tadi Encus ya. Ngapain sih lu buru-buru? Bawel banget, banget tidur. Hah? Bang Ilham? Aduh, ampun gue dah. Ngapain lu teriak-teriak mulu? Oh, gue lagi tidur. Hah, tadi Encus. Sekarang dia. Apa sih? Kenapa sih? Aduh, Mana sih? Hah? Bang Ilham? Ini bener kosannya Encus, Bang? Nah lo, Bro. Ngapain lo? Gua GoFood. Gua mesen GoFood. Lo mesen, Det. Ya enggak lah, kalau misalnya gue mesen ngapain juga gue manggil lu. Encus kali. Cus. Mana ya Encus ya? Bang, total pembayarannya segini nih, gede lagi. Aduh. Emang siapa ngorder GoFood? Gua mah kagak ngorder. Encus kali, tapi kalau dibagi ya kagak apa-apa ya, Det. Iya, Lumayan. pas banget maaf. Tanggal tua. Cus! Pagi. Ya baru penglaris nih. Siapa yang order nih? Oh Tuhan mas, itu kan ada nomor go apa nomornya di situ. Mas bisa telepon kayak di situ siapa yang mesen order. Tahu lu lebay lu. Ribet amat sih. Ya udah dah, gue telepon dulu dah. Ada apaan lu ya? Wah, ada Bang Irham. Lah, gua kan pesen Gojek tadi. Order GoFood. Ah, balik aja. Daripada nggak makan gua. Nah, oh dia no bocahnya no. Cus, sini lu. Ngapain lu ngintip-ngintip? Suwe lu. Peace bang, ya lah. Bercanda gue, peace ya, peace. Besok-besok kagak dah, peace ya, ya, peace. Pas, pis, pas, pis, pas. Bayar lu. Itu lu yang order. Emang? Iya bang, gua ngorder. Apa-apa lah, ya lah. Sekali-sekali. Ya, ya boleh dah. Iya dah. Maaf, maaf. No, anak orang sianan. Baru keluar ngojek. Udah lu order-order, orderan pikir pagi lu. Ah. Suwe bet lu bang lu. Sekali doang, ya lah. Besok enggak dah. Bisa, bisa. Kayak bener lo, pesen GoFood. Ini bayar ini. Muka pas-pasan aja, order GoFood. Kampret bener lu. Ngapa sih? Sekali-sekali ya lalu. Ya lah, utang dulu dah. Besok bayar gue ya. Belum ada duit gue. Lapar bet perut gue. Mencret-mencret mulu lagi bokeh. Ya, besok aja dah. Udah pulang ya, udah. Hah? Lu mau bayar? Lah, suwe. Gratisan dong lo. Hah, nggak ada duit nih gue. Langsung dah gue. Aduh. Jangan lupa saksikan episode terbaru apa? Lupa saksikan episode terbaru dari Orkes Mang Jokes yang ada Eke-nya. Jangan lupa juga subscribe, like, and comment ya.